Fanu hmangin hlathiang a kan theihtertu kan Pathian le tuzan zan caan i hlathiang in thawngṭha kan phuanpiaktu Siamah Suate zong Bawipa nih a sunparnak caah hmang chin ko seh ti kha hun chim ta ka duhmi a si. E tuzan hi Genesis dal 15nak kha kan rak zoh dingmi a si. Dal 15 ah hin caang 21 tiang a um i sihmanhsehlaw tuzan zan caan ah ka duhnak tete lawng ka von langhter lai i tawite i tuzan zan caan ah a lawng ka von chim khawh lai tiah ruahnak ka nei. I tuzan i a biatlangpi cu Abraham sin Pathian kap hnih biakam tiah a tlangpi hika ah kan Bible ah kan tar piak i Abraham sinah Pathian hi bia a kam. Kap hnih Abraham le Pathian lakar ah biakamnak an tuahnak kong kha a si. I biakam timi hi zei ah dah kan hman tawn ti a si ahcun mi pakhat le pakhat karlak i hiti kan chim si ahcun minung le minung karlak i biakam a um i i tu zanzan caan i ka von langhter ka duh belte cu minung le minung lakar si loin Pathian le minung lakar i biakam ti hi e tu zanzan caan i von chim ka duhmi a si. I kan Bible chungah hin minung le minung lakar i biakam zong hi a um i cu biakam fehternak ahcun zeidah an tuah tawn ti a si ahcun sahring thi lonh in cuticun rawl dum ṭinak an tuah tawn i cuticun an biakam cu an fehter tawn. Cu hna cu ahote dah an si ti si cun tlawmpal te biakam hlun chungah minung le minung karlak i biakamnak a tuahtu minung pathum te von langhter ka duh i a pakhatnak ah Abraham le Abimelech lakar i biakamnak a rak um. A pahnihnak ah Solomon le Tyre siangpahrang Hiram an timi lakar i biakamnak a um i a pathumnak ah Joshua le mipi lakar i biakamnak a um. Cu bia an i kam fatin te hi an tuah zungzalmi cu a si ti a si ahcun biakam fehternak kha an tuah peng. Tuzan zan caan i von la ka duhmi cu kan Pathian nih minung kan cung i a tuah dingmi bia a kan kam tikah hin biakam fehternak hi Pathian nih a tuah. Minung le minung lakar i biakamnak cu minung nih tlamtling lakin kan tuah natein Pathian le minung lakar i biakamnak belte ahcun minung hi zaza aa din bak i amah Pathian nih hin a biakam hi a fehter i cu a biakam tlintertu zong hi amah Pathian lila a si ti hi tu zan zan caan i biahmaiṭhi i von chim ka duhmi a si. Pathian nih hin a biakam tlinternak belte ah hin tikcu caan a nei. Zeicahti si ahcun amah hi bia a kan kamhtu Pathian a si. Zeizong vialte nawl ngeitu a si caah a biakamnak cung i ka tlinter lai tiah a ti ko na tein minung kan duh caan, minung nih siseh kan ti caan theng ah hin Pathian nih a tlinter bal lo. Kan duh caan theng te ah siseh kan ti caan theng te ah si loin amah program ning tein amah nih siseh a ti caan ah hin Pathian nih hin a biakam hi a tlinter peng. Cuah pakhat te tahchunhnak a von lak ka duhmi cu Abraham nupi Sarah nunnak he von lak ka duhmi cu minung sinak in Sarah cu a cingmi a si. Nu phungmat a hngal ti lo i fahrin khawhnak amah ah a um ti lomi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih biakam a tuahmi cu fapa kaan pek lai ti kha si. Cucu Pathian biakam bak a si. Asinatein Sarah nih a hngak kho lo i zeidah tuah? A pasal Abraham kha an sin umnu Hagar he i ti law cu ti cun Pathian biakam kha tlinter u ti si. Sarah nih hin. Pathian biakam a tlinnak hnga hi ngak kho loin amah nih Pathian biakam tlinter ai tinh caah a donghnak ahcun amah lungretheihnak ah a cang. Tuzaan i thazaang pek kan van duhmi hna cu kan Pathian nih hin bia a kan kamh tikah hin kannih hi a tlinter khotu biakamnak a ngeitu kan si lo caah kannih cu cu Pathian biakam a tlinnak hai rok hngaktu lungsau tein Pathian biakam a tlinnak hai rok hngaktu ding kan si menmi hi Sarah i nunnak i kan hmuh khawhmi a si. Sarah nih cun Pathian biakam a hngak kho lo. A hngah khawh lo tikah amah nih program aa suai i a pasal hmat kha an sin um nu he fa a puaiter. Zanzan caan i chim ka duhmi cu Abraham sinah Pathian nih Pathian he Abraham le Pathian kap nih biakam an tuah tikah zongah hin Pathian hi biakamnak tuahtu biakamnak ngeitu Pathian a si caah amah Pathian lila nih a tlinter awk kha a si. E hika ah hin caang khatnak ah kan van rel lai i dal nga dal dal hlei nga caang khatnak ah ka van rel lai. Cu thil hna hnuah Abraham sinah Jehovah bia kha laknak in a phan. Laknak in a phan i Abraham ṭih hlah, keimah hi na phaw le a ngan taktakmi na laksawng ka si, tiah a ti. Hika pakhatnak te ah zeidah um ti a si ahcun cu thil hna hnuah a ti. Ah, cu thil hna hnu a ruang tiah zeidah a rung um ti a si ahcun kha hlan ah Pathian nih hin bia a rak kamh. Bia a kamhmi zeidah si ti si ahcun Genesis a ngal 12 a hme pahnihnak kan zoh a si ahcun miphun ngan ah kaan ser lai ti si. Minung le minung hi mah tein miphun ngan ah i ser khawh a si lo. Pathian nih Abraham sinah miphun ngan ah kaan ser lai tiah a ti tikah hi miphun ngan i ser timi hi zei sullam dah a si ti si ahcun a pathum thil pathum a um i hi pathum ah hin ram kaan pek lai, phung kaan pek lai, cun siangpahrang kaan pek lai tinak kha a si. Cucu zahan zan ah siseh, tian zan ah siseh, Abraham te chungkhur khar, Abraham te nunnak hmangin cawnpiaknak a rung um. Cu cawnpiaknak cu zan zan ah kan theih, tian zan ah kan theih, zirhpi zan ah kan theih ṭhan i cuticun kan ron theih thluahmah i tuzan hi a zan thumnak kan rong phan a zan linak a zan nganak kan ti lai cu o a zan lin zan thumnak si e tuzan ah cuticun kan rung phan i tuzan i a ron timi hika zawn ah cu thil hna hnu ah a ti zeidah bia a ron kam ti si ahcun a tanglei na von rel a si ahcun khoika dah na hmuh lai ti a si ahcun Pathian nih hin Abraham sin i biakamnak a tuahmi hi rocotu pek dingin Pathian nih Abraham sinah bia a kam. Hika pakhatnak te caang khatnak hi binak ah zeidah kan hmuh ti cun Abraham sinah Jehovah bia kha laknak in a phan e ti si. Abraham sin i Jehovah Pathian sinin bia laknak in a phanmi bia le atu kan vawlei i Bawipa sinin langhnak ka hmu tiah aa timi hna bia hi a zeimaw caan ahcun zohchun tikah hin atu hrawnghrang i langhnak a hmumi bia hi khuaruahhar a zeimaw caan ahcun tlam a tling lomi lih le hrokhrol laknak hi tampi kan hmu khawh. A bikin kanmah theih a si caah kan ramri a simi Lusei pawl, Mizo pawl le bang nih cun langhnak mui a tam ngai. Cu langhnak an hmuh tikah Pathian sinin a phan bakmi a si tiah an ti natein pakhat le pakhat zong hi an i lo hna lo. Khuaruahhar si. 2016 17 hrawnghrang, 15 hrawnghrang, 16 17 hrawnghrang i kelkang ṭhanghnak ah khan amah nih cun kelkang harnak tiah an ti. Cu ahcun khuaruahhar in Mizoram pum cu cu ṭhanghnak nih cun a cul ciammam i mi ṭhenkhat cu chuntlung vawlei kha Pathian bak nih damnak sia a kan pekmi a si tiah langhnak a hmumi nih a chim caah cu chuntlung vawlei cu an khuar an khuar i a chung an lut i an rawl hme ah cu chuntlung vawlei cu an thlak i dam duh ah langhnak a hmumi pa thil tuahmi cu an tuah. An dam maw? Dam hlah. Voikhat cu Kelkang khua cun putar cu a va kal ṭhan i cu cun ṭhiangṭhut te aa ṭhut i va kal ciammai hmun a va phan. Cu ṭhanghnak ah cun he te Pathian a thangṭhat ciammam i amah cu ka taksa zawtnak in ka dam tiah a ti. Tette a khaan phet a si ti cun ka ṭhiangṭhut hi damnak a si ti ka si. Cu ve le cangka cu tarpa ṭhiangṭhut cu an i lak cio, an i ṭhut cio. A donghnak ahcun a sin hmanh ah cu ṭhiangṭhut cu a um lo. Zan i von chim ka duhmi cu Pathian sinin langhnak a hmumi Baibal chung i minung hna hi an chimmi le an cung i a tlungmi thil hi a hmaanmi lawngte a dikmi lawngte a si nain atu hrawnghrang i kan theihmi langhnak aa hmumi pawl langhnak lila hrokhrol a tam ning hi khuaruahhar a si. A min hmanh chim awk ah ka theih. Nungak pakhat le tlangval pakhat cu Bawipa sinin langhnak kan hmu tiah an ti. An nu le pa sin zongah an um lo. Tlangval pakhat cu khuadang ah a um i nungak pakhat cu khuadang ah a um ve. Nungak no tete le tlangval no tete an si. Cu nih cun Pathian sinin langhnak kan hmu tiah an ti. Voikhat cu khua pakhat i a ummi pa nih khua pakhat i ummi nungak nu kha bia a cah. A cahmi cu zan zan ah khan Bawipa nih a ka chawnh i langhnak ka hmu i nangmah kha ka sinah rawk ra seh tiah an ti ti seh. Nungak nu nih a leh vemi cu kei zong Bawipa nih a ka chawnh i nangmah kha ka sinah rawk ra seh tiah a ka ti ve ti seh. An i kalh ngai. Cucaah tuzan zan caan i ralrin pe kan duhmi cu Bawipa sinin langhnak ka hmu aa timi paoh hi na rak zum dih lonak ding caah ralrin pe thazaang pek kan duhmi a si. Zeicahtiah kan vawlei hi caan donghnak lei caan hmur ah kan um cang caah profet deu le langhnak deu hi tam deuh a ra lai. Nihin ah TV ka van zoh ciammam i damnak hmu duh ah biakinn chungah minung tor le cheng an dir i mi pakhat nih thla a cam i he a ṭhuat ciammam i ka zoh na sau ngai te kha a si. Minung tampi nih cun taksa ngan dam duhnak ah he ti an panh. Amah fom nih cun cu thawngṭha a chimmi fom nih cun thla a cam i mizaw an damnak kong le thla a cam i nau in nau a ngei kho ti lomi an damnak kong kha thawngṭha a chim hlan ah tette khan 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 thawngṭha chim dih hnuah thlacamnak a tuah. An chimmi pakhat ah zeidah a um ti a si ahcun thla ka cam i mizaw ka damh, thla ka cam i hnam ka ṭhawl, ka tuah, ka ti. Zeidah a um ti a si ahcun ka nunnak hmangin Bawipa nih zumhnak thawngin mizaw a damter ti hi thlacam thiam aa timi pawl le hnam ṭhawl ka thiam a timi nih an chim bal lo. An chim zungzalmi cu anmah le anmah kha biakinn chungah an i thangṭhat i he tiah mizaw ca thla an cam i an chem hna i an thluk hna i cuticun Bawipa sinin laknak ka hmuh cuka zawn a fakmi nan ti zungzal kha a si nain an dam ngal maw? Dam naisai hlah. A dammi cu za pakhat pahnih hlei an si hnga maw? Cu hmanh cu an har ngaingai. Zan i chim ka duhmi cu hi Abraham sinah Jehovah bia Abraham sin bak i a va phak tikah langnak i a hmuh tikah khan a tak bakin tlang a rung tling. Cucu hika a tanglei te kha kan von rel lai. Cun zeitindah ti ti si ahcun Abraham sinah Jehovah nih Pathian nih Abraham ṭih hlah keimah hi na phaw le a ngan taktakmi na laksawng ka si tiah a ti. Abraham caah Jehovah Pathian cu a laksawng le a phaw le a laksawng a si. Nang le kei kan caah hin ahodah kan phaw a si ti a si ahcun Fapa Jesuh Khrih hi kan phuai ah Bawipa Jehovah Pathian nih a kan pekmi a si. Hallelujah! Tucaah tuzan zan caan i chim ka duhmi cu nangmah le keimah caah cun Jesuh Khrih hi kan himnak kan phaw a si. Kolosa ngan pathum he pathum kan hmuh zei ti nan thi cang i nan nunnak nan nunnak cu Pa Pathian nih Jesuh Khrih chungah khan a thu a ti. Cucaah kannih cu Khrih chung i ummi kan si caah Abraham caah Jehovah Pathian cu a phaw le laksawng si bantukin kannih vialte kan caah Jesuh Khrih cu kan phaw caah Bawipa nih a kan pekmi a si ti hi tuzan i chim ka duhmi a si. A hme pahnihnak ah zeitindah ron ti? Asinain ti Abraham nih Bawipa Pathian tefa loin ka um na hmuh lio ah hin zeidah na ka pek lai ka inn ah rocotu Damascus mi Eliezer hi a si tiah a ti. Langnak in Pathian nih Abraham sin i bia a chim tikah rocotu pek ding a si. Asinain Abraham lei nih amah chungchuak lei rocotu roco hngatu ding fa a ngeih lo caah Abraham nih hitihin a ron tinak a si. Damascus khuami Eliezer dah ti lo cu ka rocotu ding an um lo ee tiah a ti. A tanglei ah zeitin a von ti ṭhan? Cuticun Abraham nih a si, ka rocotu cu ka inn i a chuakmi a chuakmi hi a si tiah a ti. Cun zohhmanh, Jehovah bia kha a sinah a phan i, hi pa hi na rocotu a si lo, asinain na chungin a chuak laimi kha na rocotu a si lai a ti. Hika a ngan Genesis a ngan pahlei nga dal hlei nga nak i na chungin a chuak laimi kha na rocotu a si ti tikah khan na rocotu a si lai tiah Jehovah Pathian nih Abraham sin i a chim tikah Isaac kha a si maw ti a si ahcun Isaac kha a si loin Galati a ngan pathum a hme hleiruknak i Abraham sin i Jehovah Pathian nih rocotu kaan pek lai tiah a timi kha Isaac si loin Fapa Jesuh Khrih tu kha a sinak kong kha hika zawn ah von langhter ka duhmi a si. Hika hin Jehovah Pathian nih Abraham sin i rocotu kaan pek lai tiah a timi na chung bak in a chuakmi a si lai tiah a timi kha Galati a ngan pathum a hme hlei ruknak i Fapa Jesuh Khrih kha ro ai ah Pathian nih Abraham chungin a chuakmi Abraham i biakamnak Abraham i biakamnak a si. Ei tu zanzan caan i von langhter ka duhmi cu cu biakamnak ahcun zeidah a um zungzal ti a si ahcun Hebrew phung ah Hebrew phung ahcun biakamnak kam nih biakamnak um tikah cu biakam fehternak ahcun sahring thi luanh phung a si. Genesis dal 20 le dal 6 na zoh a si ah le Jeremiah dal 30 le dal 4 na zoh a si ahcun kam nih biakamnak a um fatin sahring thi lonh a si. Cu ahcun cawfa caw a si cawla a si lo ah meheh kha a lai bakin cheu i cuticun cu a lai bak i an cheu bi lakar ahcun kap hnih biakamnak tuah in i chawh ding kha a si. Nika cu hika hin kan van zoh lai i Abraham le Pathian biakamnak an tuah lai ah Abraham nih cun aa ngaih tuk i hika zawn ah kan hmuhmi cu a hme pakuanak ah kum thum a simi cawla le kum thum a simi mehenu le kum thum a simi tupa le ṭhuro pakhat le laileng fa pakhat kha ka sinah ratpi hna tiah a ti. Cu tikah Abraham sin Abraham nih cun cuticun a tuah i cuticun a sinah a ratpi i caw cu a thai lai bakin a cheu i cuticun Pathian a rong ṭum i kam hnih biakamnak cu a tlinnak hnga ding ah khan Abraham nih a hngah lengmang i a mit a ku i a ti. Zanlei sang a si ti khan a mit a ku i cu sa cu ti hika kan Bible ah cun vanva tiah ti. A cuka cun vanva tiah hika ti saruak cu langta langta hika langta langta an rat tikah Abraham nih khan a rak ṭhawl hna e ti. A rak ṭhawl hna i sihmanhsehlaw ni a tlak cuahmah tikah khan Abraham cu thu hluahmah in aa hngilh e timi kha kan hmuh khawh. Cun zohhmanh tuk a summi muihnak nganpi nih a run kulh tiah a ti. I hika zawn i thawngṭha kan rak theih tawn lengmangmi cu zeidah a si ti a si ahcun Abraham a ngut caah Israel mi hna kha kum 4 sal an tang ee tiah rak ti a si. Hi thawngṭha hi a rak lar ngai i biakinn chung i mitlerhnak ah ngut a hmangmi pawl an ngut lonak dingah evangelist pawl nih le biatak a rak pem ve lomi pastor pawl nih he tiah tung phop in an rak phomh i an rak hman tawnmi biafang a si. Sihmanhsehlaw tuzaan i von chim ka duhmi cu zei ruang ah dah Abraham hi a ngut a herh ti a si ahcun kam hnih biakamnak i a tlintertu ding hi minung lei lung ah thil tinak minung lei tuah ṭuannak ve hi Bawipa nih i telter a sian lo caah Pathian nih Abraham kha a ngutternak a si. Zeiruang ah dah kum li chung salan tan te si ahcun Abraham sin i Pathian biakam nawl pekmi an zul an ngaih lo ruang tu ah khan kum 4 chung sali an tannak tu kha si. Abraham a ngut ruangah hin a si mam lo ti kha von chim ka duh. Cucu Deuteronomy a ngan palinak te kha kan van zoh tak lai. Deuteronomy a ngan pali pakhat pahnihnak le 39 40nak kha kan van zoh lai. Deuteronomy a ngan pali pakhat pahnihnak a rel in ka van rel hmanh lai. O Israel mi hna, atu ngai tuah u. Nan pupa hna nih Jehovah Pathian ram an pekmi hna cu nungdam in nan co khawh nakhnga nan pom awkah kaan cawnpiakmi hna phunglam le biaceihnak hna hi ngai tuah u. Jehovah nan Pathian nawl pek kaan pekmi hna hi nan nunpi nakhnga nawl kaan pekmi hna bia hi nan chap lai lo, a zuk zong nan zuk fawn lai lo. 39, 40nak. Cucaah tuah hin nan lung in i cinken u. Cunglei van le tanglei vawlei ah Jehovah hi Pathian a si ti kha philh hlah u. A dang hrimhrim an um lo. Cucaah zungzal caah Jehovah nan Pathian nih aan pekmi hna ram ah nanmah le nan tefa kha ṭha te nan kal i saupi khua nan sak khawh nakhnga a phunglam le a nawlpek a nawlpek nih hin a nawlpek ni nih kaan pekmi hna nih kaan pekmi hna hi nan i nunpi lai ti hi. Hika zawn ah Israel mi pawl kum 400 chung sal i an rak tannak a ruang hi zei ruang ah dah a si ti si ahcun Pathian i nawlpekmi an rak zulh lo ruang tu ah khan kum 400 sal i an rak tannak kha a si ti kha von chim ta ka duh i hika ka von rel ti hna lai lo i na rel na rak duh a si ahcun Deuteronomy a ngan 7 a hme 12nak le 12 in 15nak le Deuteronomy a ngan 8 19 in 20nak kha na rel lai. Cun Jeremiah a ngan 31nak le Jeremiah a ngan 34nak kha na rak rel ah khan kam hnih biakamnak Israel mi hna sin i Pathian biakam kha na hmuh khawh lai. I tu zan zan caan i hika zawn te i run la ka duhmi cu kap hnih biakam an tuahnak ah kan biahmaiṭi kan chim cang bantukin cu kam hnih biakam an tuah lio i Abraham a ngutnak a ruang cu minung lei i kan tuah ṭuanmi minung lei i thil tinak in Pathian biakam a tlin lonak hnga ding caah Abraham cu amah Pathian i thu hlawhmah ngah in aa hngilter i cu aa hngilh kar ahcun amah Jehovah nih cun cu sacheu karlak ah kal in kap hnih biakamnak cu fek tein a tuah ti kha e tu zan zan caan i von la ka duhmi a si. E a me paruknak ah kan von kir ṭhan ahcun zeitin a ti? A me panganak ah zeitin a ti ti si ahcun amah cu leng ah a chuahpi i van khi zoh law na rel khawh ahcun arfi khi rel hna tiah a ti. Cun a sinah cu bangin na tefa cu cu bangin na tefa cu an si lai tiah a ti. Abraham nih rocotu kaan pek lai tiah a ti. Abraham cu Pathian nih rocotu kaan pek lai a ti hnuah leng i a va chuahpi van a zohter i cu hnu i a chimmi cu a harfi ki rel hna law cu bang cu zat cun na tefa cu an si lai tiah a ti. Abraham nunnak kan zoh tikah hin nunnak dawh lo tete tampi a um. Abraham hi zumhnak hi kan pa tiah timi a si. Cu ahcun Abraham hi a nunnak zoh tikah nupi pawn a hmangmi a si. Abraham nih hin nupi hi voi hnih khe te a pawn i Abraham nih a nupi a pawn hnuah a hme paruknak Gen Genesis a ngan palei nga a hme paruknak ahcun Abraham nupi a pawn hnu pin lei ah Abraham cu miding ah cohlan a si ṭhannak kha kan hmuh. I cucu a hme paruknak ah cun zeitin a ti ti si ahcun cun Jehovah kha a zum i cucu a dinnak ah ruahpiak a si. Tuzan zan caan hi na dinnak na felnak hmangin ding mi sinak ah pum na si khawhnak dingin naa zuammi hi na rawk palh cikcek ti hi tuzan zan caan ah chim kan duh. Abraham hi mihruk a mihruk hrol kan ti tikah nupi pawn hmang a rak si li zong a chim i nupi zong a pawn na tein Jehovah Pathian sinin a rami langhnak a hmuhmi biakamnak bak kha Abraham nih a zumh ve le cangka in cu Abraham a zumhnak bak cu Abraham i a dinfelnak ah Jehovah Pathian nih a cohlan piak. Cu bantuk cun tu zan zan caan ah a Pathian i Fapa Jesuh Khrih nak hmangin kan lu a kan kan i cu Fapa Jesuh Khrih hmangin biakam i cu biakamnak cun na bak ah hin nangmah zong hi miding fel ah pum na si ve ti hi tu. tuzan zan caan hi chim ka duhmi a si. Miding fel i pom kan sinak hi zeiruang ah dah miding fel a pom kan si ti a si ahcun Roma ngan pali a hme panga nak na zoh a si ahcun zeidah nan hmuh lai ti a si ahcun thil ṭha zong a tuah lo i Pathian zong kha zei ah a rel theng lo natein thiam a cantertu pa a zumhnak bak kha amah dinfelnak ah pompiak a si ti. Cu bantuk cun tu caan ah kannih zong Fapa Jesuh Khrih hmangin biakam a si. Aho paoh Fapa Jesuh Khrih a zummi cu zungzal nunnak nan ngei lai tiah biakam kan sin u pinlei ah cu biakamnak kong thawngṭha cu cu biakamnak kong cu zei in dah a phan ti si ahcun thawngṭha phuannak in kan sinah a phan. Cu thawngṭha phuannak in kan sinah a phanmi thawngṭha cu zei thawngṭha dah a si ti a si ahcun kuatkhatnak Korin a ngan pahlei nga a hme pathum palinak na zoh a si ahcun Cathiang nih a ti bantuk tein Jesuh Khrih cu misual kan caah a thi ee. Cun Cathiang nih a ti bantuk tein nithum ni ah a tho ṭhan a ti. Tu zanzan caan nih chim ka duhmi cu biakam biakam zei biakam dah si cun thawngṭha ka si cu thawng dah si ti a si ahcun sual man biaceihnak hmun in Jesuh nih aa luatter i na lu an kan cang i timi thawngṭha kha tuzan zan caan ah kan sinah a phan. Cu thawngṭha na sin bak i a phan i nangmah le keimah sual man leiba sual man thi dingmi Jesuh nih kan lu a kan kannak kong thawngṭha na thei bak in na zum ah khan a takin miding fel ah Bawipa nih an pom ti hi tuzan zan caan hi thawngthan kan duhmi a si. Miding fel i pom na sinak hi maw hngal loin rak um in nangmah dinfelnak te hmangin Pathian he rak fuh ve lai ci. Tuhan Pathian biatak kan rak pem hlan ah zeidah kan rak ruah tawnmi a si ti a si ahcun biakam hlun i vancung a kai laimi vialte hi zei he dah kan rak tahchun ti a si ahcun nawlbia zulhnak hmangin van ah kai dingah kan rak ruah hna. Nawlbia tling tein an zul i cu nawlbia zulhnak hmang i miding fel i pom an rak si bantukin kan rak ruah. Hi a si hrim hrim lomi a si. Nihin ni zongah cu bantuk zumhnak na ngeih a si ahcun rak ngol ve cang. Biakam hlun i zumtu hmasa vialte zong hi nawlbia zulhnak hmang i miding fel ah pom an si lo pakhat hna. Jehovah Pathian nih an sinah biakamnak a tuahmi biakamnak an zumhnak pakha anmah dinfelnak ah pom in cuticun zumhnak hmang ṭhiamṭhiam in biakam hlun minung vialte zong van i an kai hi a si ti hi tuzan zan caan i chim ka duhmi a si. Abraham zong a zumhnak hmang bakin miding fel ah pom a si. Pennak chung i a va luh lainak zong hi amah nih nawlbia rak zulhnak ruangah si loin biakam a rak petu Jehovah Pathian i biakam a zum i cu a zumhnak cu zeidah a tuah ti a si ahcun atu ah sernak bakin a langhter. Hi ah kan theih dingmi pakhat ummi belte cu biakam hlun i zumtu nun le biakam thar i zumtu nun hi aa lo lo. Hi na cawh lonak dingah tu zanzan caan ah von chim ka duhmi a si. James cakuat na rel a si ahcun na hmuh laimi cu zumhnak cu tuahnak lang lo ahcun a thi tiah a ti. Cu James a ngan pahnih a me pakul le paruknak na zoh si ahcun aho kong na tahchunhnak na a lak ti si ahcun biakam hlun i Abraham le Abraham le hlawhhlang nu pakhat kha an si ka van zoh ta lai. Zaangfah ka van phil ta ke a min kha. Biakam hlun i minung biakam hlun i Rahab. Biakam Hlun hi zumtu nun cu zeidah a si ti a si ahcun an zumhnak bak kha an tuahnak bak in langhter kha Biakam Hlun i zumtu nun a si. Cu lawnglawng ahcun zumhnak hmaan tiah pompiak an si. Biakam zumtu nun belte cu zumhnak kha tuah sernak ah va si ti loin biakam thar i zumtu nun cu zeidah si ti a si ahcun cu kan zumhnak bak ahcun i dinh kha si. Biakam thar i zumtu nun cu i dinh a si. Biakam thar i zumtu nun cu i dinh i kanmah taksa i cawlcanghnak vialte kha i dinh i kanmah i Pathian Thiang Thlarau hlim a hruainak Thiang Thlarau hlim i a cawlcangh ning i cawlcangh le ṭhutdir kha biakam thar i zumtu nun cu a si cang. Biakam thar i zumtu nun hi zumhnak dik tiah cohlannak degree pakhat hmanh um ti lo. Hallelujah. Biakam thar i zumtu nun hi a nuam tuk. Abraham nih Pathian sinin a hmuhmi biakam a zumhnak cu zeidah a langhter ti a si ahcun atu ah sernak bakin a langhter i cu a langhternak cu khoika dah a si ti cun Abraham cu a kal i Kanaan ram i a va luh kha Abraham i a zumtu nun a si. Cu caan in zumtu mi tampi nih a thawngṭha kan chimnak ah kan i palh tawn rua tiah pakhat ka timi cu na piantharnak hi check na nun ah a lang lo hi na nun ah a lang lo hi an ti lengmang mi hi a si ti lo. Piantharnak hrinthannak nih cun nun cu a thleng e nun thar cu a kan pek natein lei na taksa na cawlcanghnak vialte zaza thleng dih hirhiar mi hi an tam theng lo. Zeicahtiah Bible hi zoh ngai. Bible na zoh lai na hmuh lai mi cu biakam thar i zumtu hna hmasa zong hi an nunnak ah hin zumh awk an tlak lonak tete tampi um. Zultu 12 lila mat kha zoh hmanh. Zumtu nun ahcun an sung cikcek hna i kha an tuahnak kha zumhnak hman i pompiak ding va si sehlaw capuai an sung cikcek hna. Sihmanhsehlaw nihin ni nang le kei kan vanṭhatnak cu tunun hi amah Pathian cawlcanghnak ah kan nih taksa i kan cawlcanghnak kan i zuam ve kan i peknak ve kha i dinh i amah Pathian hruainak i kal hi biakam thar i kan zum tunun a si ti hi tuzaan i chim ka duhmi a si. Biakam hlun i zumtu nun le biakam thar i zumtu nun hi na van philh lonak dingah tuzaan zan san Abraham nunnak hmangin tlawmpal te thazaang van in pe ka duhmi a si. Hika ah hin Abraham le Pathian sin i kaphnih biakamnak an tuahnak ah hin a kan biadonghnak lei ah kan van kal lai. Abraham sin Abraham le Pathian kaphnih biakamnak an tuah hin zeidah a um ti a si ahcun minung lei in cu kaphnih biakam tlinter khawhnak lam kha Pathian nih a on lo. A on lo caah Abraham cu thu hluahmah in aa hngemhter. Cucaah tu zanzan caan ah thawngṭha rak ngaitu kan za tein a thei zungzal ding ah chim ka duhmi cu na nunnak i Pathian biakam hi a tlam a tlin khawhnak ding caah hin amah Pathian lila hi biakamnak tuahtu a si caah a biakam cu a tlam a tlintertu zong hi amah Pathian lila a si lai. Cu lo i cu Pathian biakam cu nangmah te tlamtlinter nai tin a si ahcun na tha a ba men. Cucaah tuzan zan caan ah Pathian biakamnak hi tuzan zan caan in na rak theihthiam i na rak hngah thiam dingah chim ka duhmi a si. Kan bia hmaisa Sarah zong Pathian biakamnak tlamtlinnak kha a hngah khawh lo caah zeidah tuah? A pasal Abraham cu a sin um nu he a ihter. Pathian biakam kha minung tuahsernak in tlamtlinter a timh. Zanzan caan i von lak ka duhmi cu Khamnak kong zong ah hin Pathian nih bia a kan kamhmi pennak chung i kan lu khawhnak hnga ding i bia a kan kamhmi hrinṭhannak kong zong hi nangmah lei tuahsernak he na fonh a si ahcun zeitik hmanh ah Pathian biakam a tlintertu na si kho lai. Pathian biakam cu nangmah a tak in a tlin khawhnak hnga ding caah nangmah tu kha Pathian biakam a tlingmi biakam Pathian nih bia kan kammi kha na taksa cawlcanghnak kha i din in nangmah tu thadam te um in cu Pathian biakam cu na va zumhnak ah khan pennak chung i na luh khawhnak ding hnga lam cu si ti hi tuzan zan caan i chim ka duhmi si. Pathian le minung lakar ah kan Bible a tlawmpal te bia Pathian nih biakamnak a tuahmi minung pali tlawmpal te von langhter ta ka duh i cu aho te dah an si ti a si ahcun a pakhatnak ah Genesis a ngan paruk a hme paruk ah aho dah kan hmuh ti si cun Noah kong kan Noah sinah Pathian nih bia kam. A pahnihnak ah Abraham, a pathumnak ah Phinehas, a palinak ah David. Hi minung pali lawng sinah si loin hi pali te lawng ka ron langhter i cuam cu minung pali hna zong cu cu Pathian biakam a tlin khawhnak ding ah hin anmah leikap in chuakmi thil um lo. David te hna zong David siangpahrang a ṭhutdan fehter a rak si lio ah khan David sinak nih siangpahrang sinak kha a tlin caah si loin bia a kamtu Pathian nih bia a kammi a tlinter lai ca tu ah David kha cu biakamnak a tlinternak hmun i ṭhu ding ah Pathian nih a va khinh rian a pek tu kha a si. Cucaah tu zanzan caan i von langhter ka duhmi cu kannih van i kan kai lai, kannih khamnak van pennak ah kan lut lai, kannih cu vancung ram mi kan si kan tinak hi kanmah lei in a chuakmi kan rutu a ser venak ah si loin Pathian nih bia kan kamhmi kan zumhnak kha kan van kainak ding i biak a si. Cucu zekhoi ka na hmuh lai ti a si ahcun Thawngṭha Johan a kan pali hme pakul le pali in pakul le pakua tiang si lai. Cun Thawngṭha Johan a ngan pahra a hme pakul le pali in na rel lai pakul le pakua tiang thiam thiam kha si. Cucaah tu zanzan caan ah Pathian le minung lakar i biakam Abraham sin in tu zanzan caan i Pathian le minung lakar i Abraham le Pathian lakar i biakam kap hnih biakam fehternak kong i an tuahmi kong ahcun zeidah a si ti a si ahcun minung lei in Pathian biakam hi tlinter khawhnak lam a um lo ti hi tuzan ah Pathian bia hmang in hika zawn ah a vun langhtermi a si. Cucaah tu zanzan caan ah nang zong Bawipa nih bia aan kamhmi zeitik hmanh ah nangmah lei tuahsernak in maw tlinter rak i tim lai ci Pathian biakam hi amah li Pathian lila nih a tlinter awk a si ti hi tuzan zan caan ah kan zate ca i kan chim kan phuan khawhmi Pathian bia siseh law lawmhnak tampi ka ngei. A bia thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Thlacamnak ka nei ta lai. Hallelujah ka Pa na kan dawt tuk i tuzan zan caan ah nangmah nih lam na kan hruai nazi pasarih in kan thok i atu caan tiang hlathiang in rian kan ṭuannak na sin i bawmh hal i thlaza kan camnak le na thawngṭha biatak kan i ruahnak vialte a theitu ngaitu nunnak ah ka Pathian pehzul in Thlarau Thianghlim nangmah nih rian na ṭuan i kam hnih biakamnak Abraham le Pathian nangmah kong i ka pa kan chimmi ah minung hmurka le lei le dang nih a chim thiam lomi tampi a tlin lomi tampi a um. Ka pa tu zanzan caan i chimphuanter na kan sianhmi le chimphuan awk in na ka sianhmi ka chimphuanmi vialte thluachuahnak na pek cang caah a theitu hna nunnak zongah ka Pathian thluachuahnak in na canter i ka Pathian cuticun nifatin an nunnak i thazaang in na canter lai caah lawmhnak in le caan na kan hruai kan dongh tiang na kan kilven caah lawmhnak he Khamhtu Jesuh Khrih min in thla kan cam si kan Pathian. Amen.